attorney, amok nga dadigiti kapampanunota may nagpila iti agdama nga sitwasyon ti iti ekonomiya or panagtara iti gobyerno ti pagilian nga Pilipinas nang runa iti irregularidad nga flood control projects sa Department of Public Works and Highways since after State of the Nation address ni Presidente Marcos ti pare digiti don digiti akusasyonen adon digiti tao nga di daw dawitan aging kanay di kalman arig na bomba, kumbaga arig na bomba ti pinabetak ni dati nga Representative Saldico halang nga digiti congressman do diket mismo nga presidente ti pagilian ti Pilipinas ti daw dawit iti manumalya ay nang runa kaditi panakay budget ti General Appropriation Act ti 2025 attorney. Para kada kay attorney, dito nagbaling nga rakurak ni Saldico anat impact na iti gobyerno kadita attorney? Well, di pinagkita ka dito Bombo Roger, this is a part of a grand design and the part of the other side of the spectrum ko nakadin. Di kita ada titibanger nga kayat da nga gulwen wenno mangi presentar iti maysa nga nakain-inanaka nga sitwasyon termiti kasta butigoten da di kiti kakalyan tayo nga persaen dati panakaikat ni Apo Presidente Bongbong Bombo Roger. Ket deto ket maysa deto nga script deto nga naramat da Bombo Roger. Omidi kwa idi rabii deti mabuno aknot ka deti Grand UP Law Alumni Homecoming di Shangri-La di Fort Bonifacio Bombo Roger ket lesat mesa di nga nabarang nga pagsasaritaan digiti daduma nga abogado glab digiti kaeskwela ket mesa detang idi nga pagsasarita mi agputa ti kadaksen na deto nga inrakurak ni Saldico nga bigla nga inraman na ti Pangulo ti nasyon tayo. Kita ti pinagkita mi kada ti Bombo Roger ket deto kwa script detoy nga na kwa nga tapno iti kasta ket kwa umuna-unay tapno no for Saldico to save his neck kasi nasukulan nasukol ni kwan ni Saldico di manong kang kwan na DJ kadudaksanan nga akusasyon no ebidensya nga isu na ti mesa kadigiti nagmanipular dito nga kasto nga kadakkel nga korupsyon iti flood control project sa Bombo Roger. Kita dumit digiti agkuna nga dito nga inrakurak na dito nga TV footage uno dito nga screenshot na haan nga laeng kadigitoy no dikit di kinap mabaling naalap dito pa lang idi siguro mga a month ago dito ket inururay dala dito nga i-timing da nga iruar agsipod tano amoyo Bombo Roger ket adda dito mas pasangasang nga kasla rally na indaklan nga rally into November 16, 17, 18 ket kasla i-timing da dito nga panangiruar dat ka dito nga live stream ni dito streaming ni Saldico kada ito nga panawen tapno iti kastakit napintas di pa nakay-timing na nga kasalamang gutigot manen kadigiti kakelyan tayo nga sumurot kada ito nga rally ang sipot dito talaga nga pabarbaraan da dito nga issue nga corruption nga ti kasla tudwan da nga kinakim awan sa bali no dini PBBM kunada nga dito nga ilalabas dito nga inrakurak ni Saldico nabayag dito yan nga naaramid dito tatala nga inruarda agsipod ta itatanaget kwan bumarbara dito nga issue at dito nga rod kung kunada nga apay nga pipilyenda kasi dito ada ilimlemeng da nga akin nakim nga gusto ka dito nga napasamak nga naindaklan nga kuniber iti gobyerno Bombo Roger
ket kaputa ni Kwati Tuduendan, ni former Speaker Martin kan ni PBBM, ket inruardan dito nga scripted nga palawag ni Saldico Bombo Roger. Ket ti makita mi dito nga kasla gandat da ni Gandhi Saldico ket pagbalinin da nga state witness tapno ini kasta ket isut mangitudo ken ni PBBM nga isut talaga nga mastermind dito nga Kuniber Bombo Roger. DJ ti makita mi nga kasla gandat da dito no apay nga inaramat da dito nga panangirakurak ni Saldico kadeto nga bagbagana nga kung naka-adu di kiti ko Bombo Roger. Haan nga napintas dito nga script nga inaramat na Bombo Roger. Agsipot tahandang nga inadal nga nalaing no kasano ti panangi ramanda ken ni PBBM. Tadi bagbagana nga rod nga kwa nga isuti ng mandar ti panaka-insert di 100 billion. IJ bicameral conference da Bombo Roger. Ketamo tayo matamin ken tapno no may lawlawag dito kadigiti ka probinsya antar digiti dumdumeg Bombo Roger ket kwa. Dito insertion nga bagbagana nga ni apo PBBM ti kinagem. Adayo dito karkar dayo dito Bombo Roger nga aramaten ni PBBM ti bicameral nga ison ti pangibagaan na nga i-insert na dito ibaba ni titulong ni Saldico ken ni former Speaker Martin. IJ nep pela ang agpeso Bombo Roger. This is actually a very falsified declaration ni Saldico. Agsipod tano kayat na ni PBBM nga insert na DJ 100 billion. IJ pela ang NEP, DJ National Expenditure Program, agsipot ta isuti agmandari jay, that is the President's budget nga kunada. IJ pelang National Expenditure Program, NEP, ijayan ti saksakan ko man, kung pa naka-insert ko man, DJ 100 billion no kayat ni PBBM. Ngayon, haamet nga ijay ti kwa na Bombo Roger ken may sapay idi ti kunana ni Saldico nga ni ijay bicameral ti kasala panangi insertan da kadijay nga binito met ni presidente deto Bombo Roger. It would be unwise for somebody to ask for the insertion of a certain big amount of money only to veto it later on. So nga very inconsistent, very illogical di gito yung bagbagan ni Saldico Bombo Roger. So nga medyo hangan na pintas ti pan naka-script na dito yung palawag na agsipod ta ni Presidente agad awan ti bibiyang na ijay bicam. He's not a part of the bicameral conference. So nga ibagbagan na nga ni PBBM kano so kano tinagmandar kinagem through former Speaker Martin ken shooting so nga minandar na ni former Congressman Saldico agsipot isu di chairman ti appropriations ijay bicam. But that is altogether false Bombo Roger. Ngem kaputa dati ti makita da siguro nga panangi kuadan tawa met makita da nga sabalin nga panangi ramanda ken ni PBBM agad dati tinapanunot da Bombo Roger, but they committed very serious missteps kada ito yung script da Bombo Roger. Awan sa bali nga minin nga papanan ni Saldico Bombo Roger no di ikalikagom da ti panagbalin nga state witness tapno iti kasta ituduna ni PBBM ken Martin Romualdez nga isuda ti akin otek kadigito kasto nga napaspasamak Bombo Roger. Pero all these things will falter and it will backlash on their faces Bombo Roger. Ti pinakita mi kada ito kasto nga rakurak ni Saldico Bombo Roger. Okay. Away nga attorney kasi tibiyang ti National Expenditure Program ket trabaho ti bicameral conference meeting nga kasakopin lang ti legislatura attorney kanigi ti
saan nga hekutibo no tigit no awan ti papel ti presidente kas kuna matatay na attorney deti budget insertion. Okay. Attorney, kadeti nagbalin although baka nga scripted damot ti bangir, baka damot nga pepeso, kasanolat kinaturod maten ni Saldico, nga nang rakurag dito, nga mismo pa ti presidente ti pagkilan, indawit na pa yan. So, han nga tam apektaran, kaditi na attorney, space nang muna, into no bigat, Nobyembre 16, gigitat Nobyembre 18. Itibiyang ti Iglesia ni Cristo, ti religious group, kinsa magmanong grupo, han nga ta plano amin dito attorney para kaditi kahit dang pababa ti presidente attorney. Well, as I have said earlier, Bombo Roger, this is a part of the grand plan, the grand design of those who are against the president to kasi dito to provoke the Filipinos, the kagalian tayo nga agbara da tapno iti kastakit kwa masugsugan da nga mangi dupir iti pinagbaba ni Apo Presidente Bombo Roger. At datoy ket in timing da kunak nga ro ti analysis ti kiti daddu mga nasarsarita ti dirabiya ket kwa. Datoy nga footage nga inruar ni Saldico ket hanla nga kadigitoy hanlang iti kalman no iti nabiit ngem no diket di nabayag deto yan siguro makabulan nga tan ngem in handala nga in timing dala panangi ruar da kadetoy tapno iti kasta nabaran to pala ang detoy into no detoy masangasangin da nga naindaklan nga rally of Bombo Roger tapno iti kasta ket napimpintas ti impact na nga dumanon kadigiti kakailan tayo nga mangpati nga talaga nga kastuyagayam kunadan po siguro nga nimit gayam presidente ti akin nagam digito yamin o reno ka aging kukuna kunadan po kasla in timing da Bombo Roger ti pinangirorda but actually takkel ti pamatik nga agpaisomet nga deto yung footage nga in Ruarda ti labang kani PBBM ket nabayag deto yan nga naaramid in timing da lang ti panangirorda tapno iti kasta napimpintas to ti impact nan no dandanin deto rally nga kaslapas pasangasangin da Bombo Roger. Ket deto agat te konagon this is a part of the grand design for all those who are plotting to oust the president nga ruarda detoy tapno iti kasta they will inflame the temperament of the nation so that they will join in their collective sentiments against the president. So but kunagon Bombo Roger haan met deto yung napintas ti pan nakadait na deto yung script ni Saldico. Agsipot handa nga pinanunot no na di proseso nga adaan partisipasyon ko man ni PBBM nga mangi insert ka di 100 billion. Kat binito namat nga agpeso Bombo Roger. Hindam namat nga impalubos. Imbaga namat nga FLR kunana for later release. At kahit nasa wala kat hanang impalubos. Kat nuta isong arot nga very illogical nga isuti akin nagan ti insertion na only to veto it or to defer its release at a later period Bombo Roger. Iso nga kasla haan nga nakapapati. Ado di kiti hanga mamati Bombo Roger. Ado ti patsek nga hanga mamati. Kadeto yung nga inrakurak ni Saldico. Ket deto yaket kasla kwa madana deto yaket may nga kwa deto yan Bombo Roger deto yaket last ditch effort to save his neck deto yan ni Saldico. Iso ti may nga gandat dat siguro di jay nga agbalin nga state witness. Tapno ni ituduna ni Presidente Bongbong nga iso ti akin nakem duat akin ni former Speaker Martin. And the only way for him to save his neck is to become a state witness. Pero karkardayo dito sa mga mapasamak Bombo Roger. DJ estimation da they miscalculated their moves kadito. Iti pinagkita mi Bombo Roger. Okay. Unang nga na torti di damdamo kita ibaga na dati pangta di biagnan. So nga napilitan nga nagirakorak na muna
ni Liberal Party List Representative Dalima ket kinarit na ni Apo Saldico nga gawid ti pagilian ti Pilipinas tamnon no man digiti may nasangmon iti investigasyon seknay iti panakidawid na iti manumalya nga flood control projects DJ ti agbalit na karit mo digiti wag manong kongresista attorney. Okay. Attorney, way back kada iti diti Blue Ribbon Committee nga chairman ni Senator Pampilo Lacson idi Kalman damon digiti na inagana digiti Diskaya nga idawit digiti senador dating senador dati undersecretary ken kongresista iti mawawat ti kickback attorney sanut impact na kadita attorney kadita ta nga agtultuloy pati diskusyon ti Blue Ribbon Committee sekna iti manumalyang proyekto attorney. Well, the only good and best thing for the government to do is to continue. Tapos iti kastaget ko maukisan nga namin pinsan no anya detoy ko it has to be stripped to the core. No ana detoy nakapasamakan ti kastoy nga daklan nga kun ni Bombo Roger ket panagutin tayo ko natin as the hackneyed statement always comes out panagutin kung sino yung mga dapat managot ko nada. So nga rod nga adto digid ko na mas makaskas daw nga personalidad nga limutangin Bombo Roger. Kasi kado ko former Senator Grace Poe digito agad ko dito they projected when they were in government agad ko they projected themselves as a paragon of cleanliness, of purity, of sincerity and transparency damit gayam ilamlamang nga but let the investigation proceed and let's follow where the evidence lead us to Bombo Roger. No talaga nga dapat na kay raman da digito nga inboxilan ni digito Diskaya Couple kastamit ken ni former Yusek Bernardo Bombo Roger ngimti nakain inakat ditoy DJ pinangiraman na katalaga ken ni former Secretary Nol Bunwan nga temot mababalaw Bombo Roger nagsipot ta everyone now is to his its own detoy depensana deto yan Bombo Roger isut ko po na nga adaman when no awanti pakairamanan ni former Secretary Nol Bunwan agad that is up for the former secretary to answer kas pagarigan no talaga nga gusto digiti inrakurak ni former Yusek Bernardo ado digiti deklarasyon nga rimuar Bombo Roger sut ka po na nga detoy investigasyon tatakit ko ket na naimbagmet ni Senator Lacson itati chairman ti Blue Ribbon agsipot he is a seasoned investigator when he was still in the PNP so nga kahangket din nga ni detoy Marcoleta Bombo Roger kasi ni Marcoleta ket ko he is ay kakamono but he is an attack dog of the Dutertes ni Marcoleta makitam latta DJ pinangisalaknib na kada digiti Diskaya Couple kita ti pamati me ket talaga nga digiti Diskaya Couple ti ng finance ka DJ bagbagana nga ko and I think ni Deputy Marcoleta will be trading on a very difficult strait no mangrugiti pa nakausig detoy violation na ti Omnibus Election Code nga anyam ti kina torpe is even an understatement Bombo Roger inadmit na nga ko nga adda ijesose na nga adda nang itunar ti 112 million 112 million ket han nga innanganan Bombo Roger agat ibaga naman no ag saludsot ket kunam no sut kalalaingan nga abogado nga ag interpellate ag interrogate di bagbaga na nga DJ ti pakasairam bila unay DJ restitution nga bagbaga na idi Bombo Roger ket kuana na because that is not in the law kung kunana nga ko DJ la pati tugtugan nang ket nakalaklaka nga sungbatan DJ Bombo Roger so na lang
sa bali lang ti pinangsumbat ngamin ni former Secretary Boying Remulla, ket digay nga ro di restitution Bomboreder no kahit kulang nga balikan, ket agpaiso nga it is not in the law DJ restitution because restitution cannot always be available in as a condition precedent for granting somebody's relief. At hamat amin nga criminal offenses Bombo Roger capable of restitution. Kas pagrigang kumatay ko nakon, the criminal offense for which somebody is being required to restitute is a murder. Kasi ano pinangpabiyag mo nga ro dijay, how will you restitute the life of somebody who has been killed? So gapo na nga, the law was so explicit not to use the word restitution. But dijay nga ro ko na nga Bombo Roger nga sakbay nga ma-admit ka iti WPP, Witness Protection Program, ket masapul nga ag-comply ka ti adu nga requirements. Ket may saka digitoy, ket ti panang execute mo iti Memorandum of Agreement with the state. Ket ti may nga stipulation iti Memorandum of Agreement ket restitution. That is where you are going to indicate na one of the conditions of the grant of Witness Protection Program is to return. At dito agad ipandadyan nga may nga stipulation ka DJ MOA that will be entered into between the applicant and the government nga isublina. And haan nga mabaling nga ibagam nga this is not in the law kunana, but why is it not in the law? A memorandum of agreement is a requirement, and one of the conditions there would be to restitute or to return whatever amount that you have stolen from the coffers of the government. And that is not contrary to law, public morals and public order, Bombo Roger. So that can be a subject matter of a stipulation. Isip ko po na nga, awan ti kuanan ni Marcoleta, ibagpang lang natan kaputa, he is a narrow-minded utek na dito ni Marcoleta, Bombo Roger. And going back to Senator Lacson as the chairman, I think he will be more impartial and more fair kadito kastoy Bombo Roger. Agsipunta, well, he is knowledgeable kadigito kakastoy nga klase at investigation Bombo Roger. Kasi kadi ko nanangarod nga if the testimony cannot stand alone kunana, if it is not corroborated on material points of it cannot stand in court kunana. So which is true Bombo Roger. Isu ka po na nga napimpintas pa iti direksyon nga kasila sursurutin ni Senator Lacson Bombo Roger ni Deputy Marcoleta. And we are expecting so much from him in the course of his investigative activities nga rumor amin nga ebidensya tapno iti kasta ket may tudo no siya sino digiti rebeng nga agsungbat kadigiti kastoy nga large scale corruption nga sangsangwen tayo Bombo Roger. Okay. Anyway, attorney, maraming salamat man din kadito yung share mo di Bombo Radio para iti listeners, viewers kadito yung bigat amok nga digiti agdua-dua tatan ng runa kadito yung nagbalin nga expose ni Saldico. Kastamet na iti manariman tatang investigasyon ti Senate Blue Ribbon Committee nga digiti klas ko namon attorney nga digiti dating nga senador agdam nga senador aslat ay handa nga mauringan ngem kadigito yung kat rumormat gayaman. Attorney, but kiti reaction na dito ay puro naglikod ang daamin. Diti akusasyon against kadakwada nga involvement da kaditi manumalya nga proyekto. Attorney, sapay tagpanuray ay ti husto dito attorney. Tamnan di kasta nananayin nga agsungbat. Digiti adan ti likodan kadigiti banagkuniber nga politiko or opisyal di gobyerno. Attorney. Last mo di attorney, mensahe para iti kailyan, especially diti Ilocos Norte, kandida San Nicolas, attorney. Well, kay kunako na Bombo Roger nga nakakaskasang tinapasamak dito giti mabas nga didigra, digiti Bagyo Bombo Roger ket adu nga layos. Flood kunada ket minsan nga ada kiti husgado ket dinamag danu kumusta kan met San Nicolas apo kunada ket well San Nicolas konak ikwa, there is so much flood but there is no control konak.
kapo na nga kwa adut adalayos nga awamat ti kwa awamat ti mang prebentar di layos Bombo Roger ta dete nga rod napanmat amin ti kwa ngem dete nga rod ti nakakaskas ang panunutan no Bombo Roger ta no makita tayo digiti news reports digiti news reels sa ket kwa adu digiti matmatay piman digiti agsagsagaba digiti adda ti tuktok ti balbalay da piman nga agpukpukaw iti panakay salakan da ket adda digitoy kakasutoy tatan nga agnamnam ay nga kita ipangpangasda ti tinakaw da nga kwarta ti gobyerno Bombo Roger. Grabe na kumagat digitoy kumati mapapatawan ti the ultimate penalty of death kumati digitoy Bombo Roger. At handang ipinanunot nga pulos digitoy padatay nga marigrigat kumanga adat yan ti lengleng wenno yan ti yan ti Benguet ti kwa inget resgo na ko mga lugar nga vulnerable to all these calamities especially flood ba Bombo Roger kapulang iti kinaagum digiti agtuturay nga nang takaw kadigiti rebeng na ko mga maipasdek ko mga nga mangipawil uno mang prebentar kadigiti nga layos Bombo Roger ket kuan aglalo detoy kuamanen Bombo Roger mailok lang detoy Sierra Madre nga kastoon ay ti pinangdayaw da nga detoy Sierra Madre ket kaslat deta ti may sangan ng tiped ti nakarkaro nga didigra ko mga umay kadetoy kada tayo ditoy lugar tayo ngem ti met ganas na adumet digiti mang perperdim Bombo Roger kita man nakisang digiti kayod jayen nakisang ti kuan ken pagminaan mapandamet ko ani iso nga datay metang takin aramid Bombo Roger gapu kadigiti kinaagum kinabuklis digiti apong agtuturay nga mang dadael iti kalikasan Bombo Roger ket anuhan nga mapengdan digiti ket kwa aglalo nga agdegdeg ti kasasaad tayo aglalo no dakada tayo nga mangnamnama iti kanangi patek kada tayo digiti apo nga intuding tayo nga mangi maton iti riyan dati gobyerno tayo Bombo Roger.